Ӏан Аби Малик ал-АшӀари олуш волу сахьабех лаьцна дийцина кхин цхьа хьадис ду, радияллаху Ӏанху, анна ннабийя саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Делан Элчано элира: «Фа инна хӀазихӀи таджмаӀу лака дуньяка ва ахиратак», хӀара доӀа ахь дахь, дуьне, эхарт шиъ а гулдо ахь АллахӀе хьайна доьхуш аьлла. И доӀа муха ду: «АллахӀумма, хӀай везан Дела, АллахӀумма гӀфир ли, хӀай везан Дела, гечде ахь суна сан къиношна. Вархьамни, къинхетам бе ахь соьх. Ва Ӏафини, массо а гӀулчунах хьалха а ваккха ахь со, варзукъни, рицкъ а ло ахь суна». Дуьненан хӀума доьху ахь цигахь, могушалла, гӀулчунах хьо ларвар, рицкъ далар, эхарт доьху ахь, хьайн къиношна гечдар, АллахӀо хьайх къинхетам бар. عن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم، Аби ХӀурайратах лаьцна дийцина кхечу хьадисехь боху, Делан Элчано элира: «أتحبون أن تجتهدوا في الدعاء؟» ДоӀангахь къахьега лаьий шуна, гуттар а чӀогӀа доьхуш? «قالوا», лаьа шайна аьлча, пайхамара хӀара доӀа Ӏамийра царна: «اللهم, хӀай везан Дела, أعني على شكرك, хьайна баркалла аларна тӀехь гӀо дехьа суна, وذكرك, хьо дукха хьехаварна тӀехь гӀо дехьа суна, وحسن عبادتك, хаза хила долу Ӏибадат хьайна дарна тӀехь гӀо дехьа суна». Кхечу хьадисехь, عن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال، Делан Элчано элира: «ما من دعوة يدعو بها العبد أفضل من», иштта доӀанашах цхьа а доӀанаш ма дац, хӀара санна чӀогӀа дика Делан лайно дича. И доӀа хӀун ду аьлча: «اللهم, хӀай везан Дела, إني أسألك المعافاة في الدنيا», дуьненан баланашах, гӀайгӀанашах, сингаттамашах ахь со хьалхаваккхахь, «والآخرة», эхартан сингаттамашах, баланашах ахь со хьалхаваккхахь. Аша хӀинца терго еш делахь, доца ду, амма чулацам инзаре боккха чулацам болуш маьӀна долуш ду уьш. И доӀанаш просто как ритуал дан дезаш дац, вай Ӏадат ду-кх вай, хӀинца ламаз ма дина, салам ма дина, шуьга хьала а оьцу, хьала а оьцу, доӀа до-кх вай. И эццахь ахь и салам динчул тӀаьхьа и доӀа айхьа ца дича, и хьайн ламаз кхочуш ца хилла аьлла хета хьуна, как ритуал дирзина-кх вай иза. Амма цигахь лууш дерг, доӀанах лууш дерг хӀун ду? Хьайн хьашт баккъал а хӀун доьху хууш АллахӀе дехар. Иза дой вай цигахь? И ма дац цигахь. Ахь лууш дерг доӀанах и ма ду. ХӀокху доӀан хьокъехь, عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم, Делан Элча вара, боху Абу ХӀурайрас, хӀара доӀа деш: «اللهم, хӀай везан Дела, أصلح لي ديني, сан дин тадехьа суна, со шена тӀехь вехаш волу сан дин тадехьа суна, الذي هو عصمة أمري, сан ша болу белхан коьрта хӀума долуш долу и сан дин тадехьа суна, وأصلح لي دنياي, сан дуьненан дахар тадехьа суна, التي فيها معاشي, со шена чохь вехаш волу, وأصلح لي آخرتي, сан эхарт тадехьа суна, التي فيها معادي, со шега верзар волу сан эхарт тадехьа суна, واجعل الحياة زيادة لي في كل خير, хӀокху дуьненан дахар чохь, хӀара дуьненан дахар суна диканехь сов волуш дехьа, я АллахӀ. واجعل الموت راحة لي من كل شر, валар массо а баланах, гӀайгӀанах, гӀочунах паргӀато дехьа суна валарца. Инзаре доккха маьӀна долуш доӀа ду иза. عن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه, ӀабдуллахӀ ибн МасӀуд хьокъехь, цуьнгара хьадис ду: عن النبي صلى الله عليه وسلم كان يقول, Делан Элча вара олуш: اللهم إني أسألك الهدى, хӀай везан Дела, нийсонна тӀехь ахь со нисвар доьху ас хьоьга. Нийсо йоьху ас хьоьга, я АллахӀ. والتقى, хьайх кхоьруш, хьайн дика лай ахь сох вар, والعفاف والغنى. Массо а фитнашах, баланашах ахь со хьалхаваккхарий, нахе дехарш дархий, гӀина боху, вехаш боху дац иза, делахь а нехан хӀумане хьашт хиларх хьалхаваккха ахь ша, олий доӀа деш хилла пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. قالت أم سلمة, пайхамаран хӀусамнана йолуш йолу Умму Саламас боху, رضي الله عنها: كان أكثر دعائه, пайхамар чӀогӀа дукха деш долу доӀанашах дара хӀара доӀа: يا مقلب القلوب, хӀай дегнаш хуьйцуш верг. ХӀай дегнаш хуьйцуш верг, ثبت قلبي على دينك, сан дин, сан дог хьайн дин тӀехь сацаде. Юха Умму Саламас дийцина хьадис ду хӀара, رضي الله عنها. Пайхамар дукха деш долуш долчу доӀанашах дара хӀара боху: يا مقلب القلوب, хӀай дегнаш хуьйцуш верг, ثبت قلبي على دينك, сан дог хьайн дин тӀехь сацаде. Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, хьашт вуй АллахӀо шен дог ца хийцаре. ХӀунда аьлча хир долу, хиллаш, ша долу къинош гечдина пайхамар ву аьлла билгалваьккхина ву иза, оцу доӀанашций цо вайна ду и Ӏамош. Вайна Ӏамош ву иза, вай дукха дан дезаш доӀанаш долу дела уьш. عن عبد الله بن عمرو, Ӏабдуллахь ибн Ӏамр волуш волу сахьабех лаьцна дийцина ду, عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال, Делан Элчано элира: إن قلوب بني آدم كلها بين أصبعين من أصابع الرحمن. Адамийн дегнаш АллахӀан пӀелгашах шина пӀелг юкъахь ду аьлла. Ша долу адамийн дегнаш АллахӀан карахь ду. قلب كقلب واحد, цхьана стеган дог санна, ша долу дегнаш АллахӀан карахь ду. يصرفه حيث يشاء, шена луъучу агӀор АллахӀа уьш хийцар хуьйцу. Цундела, ثم قال, цундела Делан Элчано боху цул тӀаьхьа: اللهم مصرف القلوب, хӀай дегнаш хуьйцуш верг, хӀай везан Дела, хӀай дегнаш хуьйцуш верг, صرف قلوبنا على طاعتك, тхан дегнаш хьайна муьтӀахь хиларна тӀехьовзадехьа. Тхан дегнаш хьайна муьтӀахь хиларна тӀехьовзадехьа, олий, пайхамар, صلى الله عليه وسلم, доӀа деш хилла. عن علي رضي الله عنه قال: قال لي رسول الله, Ӏелас боху, пайхамаран девешин кӀант. Делан Элчано соьга элира: قل, ахь ала: اللهم اهدني وسددني, хӀай АллахӀ, я АллахӀ, нийсонна тӀе нисвехьа со, нийсонна тӀе ваккхахьа со. واذكر بالهدى هدايتك الطريق والسداد سداد السهم. ХӀуда аьлча, я АллахӀ, тхо нисдехьа боху, цигахь лууш дерг дин тӀехь нисвар ду. Амма وسددني боху, нис кхуссуш вехьа со боху маьӀна ду цуьнан, нис даьхча. Ӏелам наха боху, цигахь лууш дерг иза Ӏад кхуссучу заман чохь боху ду. То есть нис а вехьа со, гӀазотехь пайдехь вехьа со боху маьӀна ду иза. عن عائشة رضي الله عنها قالت: قلت يا رسول الله. ХӀара хӀинца вай тӀаьххьара 10 буьйсанна чохь чӀогӀа оьшур долуш доӀа ду шуна вайна. Ӏайшас пайхамаре боху: يا رسول الله، صلى الله عليه وسلم، أرأيت إن وافقت ليلة القدر ما أدعو؟ Лайлатул Къадр буьйса тӀехӀоьттира шена. Масалан, хӀун деха ша? Уггар дика, деза хӀун ду ша АллахӀе деха? Пайхамар боху: قال تقولين, ахь олийла: اللهم, хӀай везан Дела, إنك عفو, хьо къинтӀера волуш верг ву, гечдеш верг ву хьо, تحب العفو, къинтӀера валар дезаш ву хьо, и къинтӀера валар дезаш ву хьо аьлча, цигахь лууш дерг ши маьӀна ду боху. Хьой хьайн лайшна къинтӀера валар дезаш ву хьо, лайш шайна юкъахь вовшийн къинтӀера бовлар дезаш ву хьо. فاعف عني, суна къинтӀера валахь, суна гечдехьа алар. И уггар деза доӀа ду хьуна ахь боху, Лайлатул Къадр хьайна тӀехӀоьттина заман чохь АллахӀе деха. Юха и доӀа муха ду: اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عني. عن عبد الله بن مسعود, Ӏабдуллахь ибн МасӀудах лаьцна дийцина ду, رضي الله عنه، أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يقول, Делан элча вара олуш: اللهم, хӀай везан Дела, إني أسألك من فضلك, хьан комаьршаллех доьху ас хьоьга, ورحمتك, хьан къинхетамах, فإنه لا يملكها إلا أنت, хьо воцург шен долахь болуш вац и цхьаъ а. Иштта Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, Ӏамийна доӀанашах ду: «اللهم اكفني بحلالك عن حرامك», хӀай везан Дела, хьайн хьанал долчуьнций хьайн хьарам долчух кхачам бехьа суна. Мел кӀорге маьӀна ду иза. Хьайн хьанал долчуьнций хьайн хьарам долчух кхачам бехьа суна. «وأغنني بفضلك عمن سواك», хьайн комаьршаллица хьо воцуш кхечунах кхачам бехьа суна. Хьо цхьаъ суна тоьар волуш, кхечаьрга со хьашт хир воцуш. Инзаре кӀорга маьӀнаш долуш доӀанаш ду уьш. Цу тӀехь тховса тоуьйту вай. والحمد لله رب العالمين.